kadom lo Rita kan sapi apan nilitum langboy ki pidun kang tung bang ke lapuhen lo IPCRC along women wing atum apan Presiden arpu pipedet pupen apot si aning oirui lo pu alang li ningji lo laso kan ningji ap thak bang ke women wing tu aning oirui lo pu thak bang ke la ka hok kali is west tum ta thang aning ko oye alang phan ke is west tum ta isi pen pu dam lo pote dam ji abang ka che hok thum ap sinili mathada alang li women wing central along secretary to bomahut alang li thang tak lem thek the women wing do man chipang room thek the la pen meeting ta batai sibak ta nang durlin rap thek the la pen alang li la central along full project anda chipang pleng thek the angko alang li central along alang li secretary ku alang kya ke the lu mati sita me nilit tumaphan thang abidi sore ta na thek the Bidi sore na pithai kali hapen ta group che bonai sa ning ha nili tumhan phun ang kol po sita me nili tumbang phun ang kol sita me nili tumbang la hai lam ke apia penilo nili tumbang matha parsik duno dita ke claim ke dam along bang ke me uang thekali athe sar phana kan jet se alang group ka che bonai polote la ke me u bang kali lo nili tumatha si nili tumbang alang phan kiching ki bang pan kre velo November 10 tarik ani ta nili tumhan president aku chhang na ku nili tumhan phuna kolang nili pha stame nili hala su penya kambon pu foundation na nali lo posi foundation na alhai alam si na than jibon pulon nili phun receive lo hala su nili phana than ke nomati along nangli tum women wing atum asuhi endran di phana pothai no itum ta president aku chhang na sinili phana pula lo so stame nili bang lapu alang li dak nomatia women wing secretary pen singwai lo nili tumbang ki claim ke dama boron mi la group ki che bonai sa ning hang bang sa na ke than ni secretary pon so lo putang de le ku pisili patte pegna lang ku man nili tum nomati a women wing do khan ke suhi en de lo nili tum pothai te de lo a phi dui bar puna kolang nili phat stame ni receipt se de lo lang phan a boron munchilo mane ke claim ke dama boron ke mi uang thekali pumasinili pu receipt se de lo long ta miss call do lasi hala supen tala rita kham sapi ke ladak la so hotani tum kroi dun hop pasante la pini ani ba ni litum tala jem han selong sa jab nang prong upon sitame rita la ma ni litum arju je de lo ka women wing mata lang han support ave rita kham sapi pan ke is vesta a oda dur me puchini lo alang lipat hodai ta group ka che bonai ning hang la pen women wing to ha pa char ho ita ning hang la sonja do amasi la si Rita kan sapi pula is vesa so ke president aku long le der posi women wing to kan ning oi lo pu ke ning je ke la ka hok kali la ke is vesa so ta ning oi thai we president aku na pipi der por lok ke la ke oi thai we la pen Presiden aku aja ini selang jam hang selong cepat Abdul Botel ke Amina le phan chot lo pusini lima thada Amina le phan chot lo pusini lima thadam lo la pen alang mai meeting along kidun kachiru acting sa set cepat jam sa set ke kupisi hala so ke kachiru dam bang ke kupilo elong ri farman ekhe farman selang mai meeting long lam ki than kachiru ka charnap so selo tame ale ku pilo non ke BJP na lang li BJP pule ku da chonglo BJP tu se ke se pe chersi ke lake BJP ana chepa abun da song mat dinon ma ke yo lasi Rita kram sapi aphan ke ini sound le lo is vesa a women wing tu ta pana pharu ka chu jo pen cheng lok ka son lo jo alang li lam ke than ka chiru ka charnap pen ke than ta ale ve der lo chong thui gang da ka son lo ra ta tum phak la president aku ki long le join ni pen pama alang li phan ki claim ke dam mi sen jibon pu sa la sunil tu matha tame api
ano bang ke alang liki klem bang hinusi asom sinili tum haso pen mutidun no lari takam sapi pan bang takam sapi alang li kaninje rat akisu mate longri longpat akisu ngalong aljap dun tip ji kachisong dun aljap dun tip pensi chisong ji pu alang li kaninje pen jera astame ni li chui pu jera an ko lo cholo mante alang li pini ani jera an ki chui kalisi karbiang long asor aphan mate arat aphan kachong thui teka tapi inut lake karbi aphan aphalo chojor chodabang lasi nilitum nomati arat mate nomati women wing atum benke ning masing samun e ritakam sapi nu aphan ke saraphan mimehi no anong ke jo lapen lasi nilitum ke ritakam sapi nu aphan ke nilining masing samun e nomati arat ke nan pensi nilitum nam thi ki be cheklo